Lapen do-an solang do Karbi aphan sitame neli ahin pen, dak 26 nong Duar Bagori APHLC meiphu pen neli jasemet Karbi Anglong East West Dima Hasao Karbi aphan pachiniji alamthe ke lapu henlo. Je Team Karbi Anglong. Team Karbi Anglong atum, Karbi Anglong along je BJP government vanglo, power vanglo pu pen pini an ke Karbi Anglong arat atum, ongdung atum ke BJP mesen pu atum ta dolang, ongdung atum ke BJP aphan aning kedokde atum ta dopiklo. Sitame BJP aphan ongdung atum, je BJP atum keklem kedam mesen pu kaningje atum abang ke lake pirthe along kethekdun along keparlin lap atumsi pini BJP mesen pu kaningje chotlo. Athema Team Karbi Anglong Tuliram keja apor a-government ke pini arni anta Karbi Anglong aphan akeme akeklem kedam pu ahokpet akeklem kedam abang ke dak Karbi Anglong arat aphan kevangjilang aphan keklem ke me-oi. To non la inut aphan itum pini poisa 500 pen 1000 pen 1000 pen 1,00,000 pen BJP ego aphan mepiklo pu ke kerodun latum abang ke methang jongjong ale aphansi rodun chotlo. Lasi BJP government kevang ke Karbi Anglong arat aphan kechak ke kopilo pute Hemprek amen pensi kechak. Je 244A Karbi Anglong kemang Hemprek pachunpo pusi Team Karbi Anglong atum ke rat pen vote kechohang pensi alanglitum ke ser anghoi chepalong, alangtum ke council CEM, EM, MP, MLA ta anghoi chepalong. Te voiphit tame pini arni abang ke Team Karbi Anglong atum abang ke Karbi Anglong along Hemprek kehang a-slogan anta pini chepavelo. Lasi alanglitum abang ke non abang ke Team Karbi Anglong atum leader atum abang ke kopilo pute arloso kenam ti chibai rong. Arloso arje keme keme lasi alangtum ke kechiraiji lason aphansi chibai rong. Pini Karbi Anglong keduk kelak, kecholongle kejunlongle, Karbi Anglong along dolong ave, me ave, lang ave, school ave, lahai abang ke langdamde. Athe lasi BJP slogan ke totally failure. Lasi BJP atum ke toklang ahin pacharli lap nai. Atok ano Karbi aphan ta pulo. Sitame pini school anta penang an school immigration kori lap, mate penang an school pavidetlo. Lapen ke pini contract atum aphan, pini Karbi Anglong along ke pini contract ta bangso si nangklem lap, boreng ta bangso si nangklem lap pute ante Karbi Anglong arat atum mo kevangji arni konat aphi si ilitum Karbi atum chingthur ona. Hemprek ta longle, nangchingthur amo ta ave, lapen ke ilitum abang ke kopilo, boreng ta longle. Pini bang 200 ra bang 500 aboreng kipi along jongsi Karbi atum inutvet si longdun chot pute ante ladak abang ke itum ilitum Karbi atum konatsi Team Karbi Anglong keja mesen pu kipu kehokdam nangji adim kedo la. Lasi pini Orunodoi amen pen tangho, job card amen pen tangho, PMAY hem pen tangho, pen lahai pensi ilitum Karbi Anglong along abang ke aphong aphong BJP atum vote nangchohang jokdun pen pahai nangpo abang kali la. Lasi pini Karbi Anglong along ahokpet Tuliram Ronghang atum keklem kedam kopilo pute keparlin. Keparlin pute kopilo, pini Team Karbi Anglong atum ko-anlo ne kepachobei along along meeting along along lason CM interaction kedo along kechakpon. Pini keplengdam konatlo. La chole aphrang peace and development pu ahut ta ko-an ne chak-etlo. Lapen unity and prosperity pu laso program ta ke-en ahut ta ko-anlo ne Karbi Anglong along kechak kang dolo ante pini konatlo kelong. Lasi non pini ilitum Karbi Anglong along kelangdam nangji ke lalo. Kechak tang ko-anlo ne kechakpon lingki kepapleng thekthe si non abang ke ilitum langdam nang kechak thu a crore crore ta chakbom la. Ante pini la-an poisa si kedo rat pini bill pinon, contract atum aphan bill pinon lapen sakori ton dormaha pinon anta pithekthe. Lasi kevangjilang arni Karbi Anglong arat atum aphan neli choningri ke lalo. Team Karbi Anglong along jongsi dunbomlang pute nanglitum character totally BJP a-leader atum character hingno lapji. Mo kepajur abang ke ajati poriyar ta chininepo, lapen ke aso oso ta chininepo, La mek langno no langno si non ke Team Karbi Anglong atum ke japon rong pusi mo BJP along kedo a-leader atum an abang ke a-leader atum kosonsi nangkeja ma halaso ateng si follow dun labi. Lasi pini ilitum theklong damlo, akingno monit atum aphan si BJP atum ke rai dunlo. Kedamtang ta ilitum Karbi Anglong along ta theklonglo. Ilitum akechokche pu atum aphan abang ke, alanglitum aphan ke akimi thekrong, hala kechokche pu, hala kechokche atum kejong dun, mesen atum abang aphan si pini police army ta paneplo. Thik asonsi non Assam along Himanta Biswa Sarma ta ason thaklo. Pini Assam along Zubeen Garg aphan abang ke ahok kangsai longnangji pu. Lahai kehang atum abang si pini areng ahuso rong pute kopisi ante BJP along ahok akam keklem mesen pu ilitum thekdun longlang. Lasi dak ilitum Karbi Anglong along ta ason lo, hile ke-ap pardun ron ta dolo, tear gas ke-ap ason ta dolo. Lasi kechok ketheng ko ne avi phekjang et pro ta dolo. Chokche pu ke protest ajoine, je sorkar chokche pu ke protest ajoine. Ante pini Team Karbi Anglong aphan mesen pu Tuliram Ronghang aphan komat ma la Team Karbi Anglong atum keja mesen pu kipu atum ke lake chiklo arni ta kethek parlin lap atum si kero chok. Lasi neli la-an lam thansi ington kalo, kardom.